Welcome to Qaib Mongo Channel. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, tsis paub tias xyov nej lub nroog los nej lub teb chaws nej nyob seb ho zoo li cas lawm, tab sis ntawm peb nyob saum Minnesota no ces no heev. Ib ntus no ces no heev na. Hmo ntuj ces 30 rau 40 xwb, dej kuj tsis tau khov aij, tab sis no heev. Sawv ntxov ces koj yeej tsis tshua xav tawm mus pub qaib li os. Nruab hnub mas tej hnub tseem yog li 50, tej hnub li 60, tab sis mas no heev na. Ob peb hnub no chuav hlob heev thiab nplooj zeeg thiab mas tsis tau khoom mus tu tej qab vaj tsib taug li. Tseem los nag thiab mas no kawg, tej me nyuam qaib tseem mos zog ntawd ces yeej cawv tas tus li. Cov loj zog no ces kuj nyob ua ke thiab. Qab thaib no ces qab thaib yeej tsis tshua them no na. Qab thaib mas qab thaib yeej ib nyuag ntsoos zog na qab thaib na. Tsis tau los ua video ntev thiab, tsis muaj tsis ua thiab tab sis mas lam thaij rau nej saib kom txhob laj nyob. Kuv ces busy dhau lawm, busy dhau thiab qhov tseeb mas no dhau ces thiaj tsis tau sij hawm los mus nim no tua qaib li. Tseem tshuav ob peb tug me nyuam, cov niag me nyuam qaib dib coob kawg, tseem yuav tua noj thiab. Qab thaib los tseem tshuav ob peb tug cov niag poj. Kuv cov me nyuam ntsuag lauj qab thaib ces kuv twb muab cais na, cov tsis tau sib tog tseem nij me ntsis sij hawm rau nws exercise thiab nws nyob nraum zoov ces kuv tseem cia ces nws ua si rau tias kuj tseem tsis tau txias txog qhov no tus qaib yuav tau nij koj tau coj los mus nws coj los mus nkaum kom txhob nom dhau xwb na. Tshuav cov niag nim no cov nquab thiab, peb mam thaij cov nquab rau nej saib. Cov nquab no ces tseem coj pas muag, coj pas muag rau pem tab laj Hmoob thiab. Tam sim no ces li kuv hais, kuv tseg cov qaib saum no ces tseem tshuav cov niag tw ntev no, cov no mas cua loj mus cas los kuv tsis tshua no nws thiab. Cov niag qaib dib no ib loj loj mas cov niag ntawd mas plaub luv zog ces no no los nws yeej cawv kawg thiab na. Ok, cov ntawm no ces yog kuv cov nquab loj loj na. Cov mas lawv tias cov nquab dais tab sis mas Amelikas ces lawv hu ua runt no. Cov ntawm no mas kuv yug tau vam kawg, kuv pub zoo zoo thiab mas kuv ib xyoos no mas yog tias kuv yug tiag mas kuv yug nim no tsib rau rau khub xwb na. Ces me nyuam ces yeej mus nkaus lawv cov niag nquab, nquab me me lawv yug tua noj ntawd thiab. Ces kuv cov no yeej vam kawg, lawv mas lawv kuj tias tsis tshua vam tab sis kuv cov no yeej vam kawg rau qhov tias kuv pub zoo thiab na. Rau qhov tias Hmoob thiab lwm cov neeg yug yug cov no no mas lawv yug mas lawv tsuas pub pob kws xwb na, ces nquab loj tsis zoo na. Kuv cov no koj saib kuv muab cov mix feed no pov rau hauv no ces koj saib lawv noj lawv pub zoo dhau ne, koj saib cov pob kws lawv twb tsis noj li na. Kuv muab w no kom no lawv los nyob hauv noj thaij nej saib tab sis mas lawv noj kuv cov noob taum tej ntawd xwb na, noj kuv cov noob taum, kuv cov millet tej ntawd thiab cov sunflower noob pab ntawd ces lawv noj cov ntawd xwb ces cov pob kws lub no lawv twb tsis noj na. Ces qhov tseeb ces yus koj pub zoo ces nws vam vam thiab. Pab no ces tej zaum cov no ces kuv yuav txiav txim siab muab muag kom tas. Kuv yeej yug tau ntev thiab tab sis mas cov nquab no nws nws tsis tshua yog kuv favorite xwb na. Ces cov favorite ib pliag kuv mam thaij, kuv mam muab thaij rau nej saib. Cov no mas kuv tsis show cov no heev thiab, kuv yeej show thiab tab sis mas nim no cov no mas ib nyuag hard to show zog na ces kuv tsis tshua show cov no. Ces kuv lam yug ua si kom zoo nkauj rau qhov tias cov no mas nws muaj xim ntau ntau yom. Ces koj yug xim li cas los nws muaj tas na. Ces kuv txiav txim siab tej zaum muab muag kom tas tej zaum coj pais muag pem tab laj tsog puam Hmoob pem Saint Paul pem. Rau qhov tias nquab no mas zoo nkaus qaib xwb yom, koj muab tso tawm Facebook muag, koj muag no mas lawv tias kom no yus siv sij hawm los mus thaij ib tug zuj zus, thaij qhov muag los thaij taub hau, tus twg los yog seb tus twg yog poj tus twg yog laus. Ces thaum lawv thaij no tas ces lawv cov tsis paub mas lawv tias kom luv nqi thiab, koj tus nqi tsawm siab los lawv kom luv, tus nqi tsawm no qis los lawv kom luv, ces lawv laj ntiav nrog li na yom. Ces koj txawm thaij ib tug zuj zus rau los nws, koj yuav tau nrhiav sij hawm mus rau, ib yam li yus tsis cia lawv tuaj pem yus tsev thiab na, ces koj yuav tau nim no mus sib ntsib pem ib tog kev, mus sib ntsib pem Walmart lauj, sib ntsib pem Carrefour lauj, ces mam coj mus muag tod xwb ces nim no thaum neeg ob peb tug yuav ces koj yuav tau nrhiav sij hawm mus kom ncav lawv thiab. Yog yus ces twb tsis muaj sij hawm, yus ua hauj lwm thiab zov me nyuam thiab ces twb tsis muaj sij hawm tawm li ces koj yuav tseem nrhiav sij hawm muag ib tug zuj zus ib tug zuj zus no ces too much time, nrhiav tsis tau sij hawm. Ces koj xum mus pem no tab laj tshav puam pem ces koj them rau caum dollar rau lawv xwb ces lawv yeej muab chaw rau yus muag ces koj nqa kom tas no mus ces Hmoob tuaj ces tus twg yuav ces yuav xwb tiag, tus tsis yuav ces tsum xwb. Tab sis mas raws li kuv muag muag los mas cov no tej zaum kuv muag pes tsawg tus ces lawv yeej yuav tas na, yeej tsis muaj cov seem li no kuv muag nquab thiab rau qhov tias kuv cov tsiaj no mas kuv tu zoo zoo thiab healthy thiab ces no kuv yeej every time kuv thaum twg kuv muag li thaum kuv muag kuv cov niag homer tsab no kuv mus, kuv nqa xyov 40 tawm tus mus ib pliag xwb tag nrho li na. Cov no mas kuv yeej tsis nyuaj qhov tias tsam ib pliag muag tsis tas li no ces no. Yam no qhov tias cov no mas koj mus yuav pem Amelikas no mas ib tug no mas yog 50, ib tug 50 thiab koj tseem yuav mus deb, tsav tsheb mus deb ces koj mus yuav los ces koj tej qhauv koj pub rau cov me nyuam thiab luaj no thiab zoo nkauj thiab, ces koj muab muag rau Hmoob kiag Hmoob tias no kim dhau lawm. Yog koj yuav ib tug 50 Hmoob mas Hmoob ntawm koj no mas Hmoob hais tias kim dhau lawm, tab sis pem Amelikas no mas Amelikas hais tus nqi zoo li cas los Hmoob hnyav hnyav xwb, Hmoob khaws los ho yus no mas koj tias ib tug 50 no ces Hmoob hais cas mus kim ua luaj li no li yus. Ces li cas los no cov me nyuam, cov me nyuam tsab no na, kuv twb muaj 20 tawm tus nyob no, cov me nyuam tsab no ces cov no yog me nyuam coob xwb os, me nyuam ntau xwb ces cov no me nyuam ces kuv muaj ib tug 20 rau 25 xwb ces tsis txaus Hmoob yuav li cov no na. Ho cov laus kiag khub twg zoo kiag lawm, kuv siv sij hawm ntev tu lawm no ces kuv yuav li ntawm 40 rau 50 ib tug ces cov no ces yeej tsis txaus lawv yuav li na. Ces ib pliag no tseem yuav tag kis na, tag kis tseem yuav pais coj cov no pais muag na. Cov ntawm no ces thiaj yog kuv cov favorite na, nquab na. Cov nquab ntawm no mas Amelikas hu tias Carnew no, Carnew. Cov nquab no mas thaum kuv ho nyiam no mas, kuv nyiam no qhov tias nws ib yam li tias koj ntsia nws cov plaub no, nws cov plaub no mas luv dua cov pas tas kuv coj pais muag. Cov pas tas mas nws cov plaub ntev yom, ho cov no mas nws cov plaub luv luv, nws lub cev, cov cev plaub, cov tis tw los luv luv. Tab sis mas thaum kuv nyiam no mas tus nquab koj ntsia luaj li cas mas koj tuav kiag tus nquab mas tus nquab luaj li ntawd no. Ces cov nquab no mas nws ho ib qho neeg tsis tshua nyiam no mas tias nws tsis muaj lwm color na, nws tsuas los xim daj, xim liab, xim dawb no xwb na. Muaj ib xim mas xim dub thiab, tab sis xim dub no mas yog lawv muab tov mus nws dub lawm xwb. Cov dub no los yeej zoo nkauj thiab. Lwm hnub kuv mam nrhiav seb kuv puas muaj cov dub no rau kuv yug thiab, tab sis mas kuv ho nyiam li no xwb no na. Nyias nyiam nyias, tsis matter, nyias nyiam nyias, tab sis cov no mas thaum kuv ho nyiam no mas thaum kuv me mas kuv yug, kuv yuav tau ib khub los yug ces kuv cia li, kuv yeej nyiam cov no los mus li na. Thiab thaum kuv me no mas kuv pheej nquag mus lawv cov bird show na yom, ces kuv mus tau pem cov bird show ces lawv muaj cov tswv, thaum no mas cov tswv tsis tau laus na ces lawv yug cov carnu no ces lawv coj tuaj sau ces kuv pom ces kuv nyiam ces kuv ho nrog lawv tham tham thiab ces kuv ntaus phooj ywg rau lawv ces kuv yeej yuav ib ob khub ntawm lawv coj los yug ces kuv yeej ib txwm yug cov carnu no. Tam sim no ces cov tswv yug yug cov carnu thiab cov sau cov no ces lawv dua toj tas rau qhov tias lawv thaum 1995 rau 2000 no mas lawv kuj tseem muaj coob thiab cov yug cov carnu no tab sis mas tam sim no lawv tus no dua toj tas ces tsis muaj neeg yug cov no heev thiab. Ib qho mas cov nquab no mas nws ua me nyuam nyuaj thiab na, nws ua me nyuam tsis zoo npaum cov rump ib thiab no. Cov rump ib mas nws ho tseem ua me nyuam zoo zog thiab, ho cov carnu no mas nws ua me nyuam tsis zoo npaum ntawd thiab no na. Ces nim no neeg kuj tsis tshua nyiam qhov ntawd thiab. Tab sis mas yam kuv hais kuv twb tsis, cov no mas kuv yug sau xwb na ces kuv ho tsis yug tua noj ces nws tsis matter rau kuv. Es kuv yug kom zoo nkauj xwb, kuv nyiam rau qhov tias nws, nim no, yam kuv hais koj, nws plaub luv luv na, kuv nyiam qhov plaub luv luv thiab cov nquab no mas lawv nyiam kom koj sau nws lub taub hau loj loj zoo nkaus li tus uab lag na yom. Yog ces nyias nyiam nyias, nyias muaj nyias, Meskas hais nyias muaj nyias preference yom. Cov rump los nws yeej zoo kawg li thiab, cov rump no kuv twb yug tau ntev thiab. Rump mas kuv nyiam qhov tias nws muaj xim ntau ntau yom, koj nyiam xim dub xim dawb xim blue, cov blue bar no, cov blue bar txuas no white thiab ntawd, cov dawb no los nws yeej muaj ces depend ho kuv mas color xwb ces kuv ho nyiam yug roller cov nquab ya sib xub ntawd no ces cov no mas kuv ho yug cov color lawm no ces cov no mas kuv yug qhov tias kuv nyiam nws lub taub hau kom loj loj zoo nkauj no ces kuv tsis care color cov no, kuv tsuas need kom nws liab thiab daj thiab dawb no. Ces tshuav kuv pab no, pab no ces kuj lam thaij rau nej saib thiab. Pab no ces yog pab kuv tsis tau cais, cov me nyuam lau no nws kuj tseem nyob tau ua ke no. Nws kuj tsis tau thaj plaub thiab, nws kuj nyob nws kuj tseem niaj hnub tso tawm ua si. Cov no mas yuav tau nej tso tawm ua si me ntsis ntxiv no qhov tias nws yog zag tom qab ces nws yeej loj, nws yeej yau zog ces nws yeej tau nej me ntsis more time rau nws ua si nws zoo. Ua ntej kuv yuav muab cais na. Qhov tseeb los tsis muaj chaw cais tam sim no lawm thiab, tseem tshuav ob peb tus loj yuav tau, tshuav ze ze yuav tau sim tam sim no seb nws nyob los nws mus, yus thiaj muaj cooj khoom thiab. Ces tam sim no tsuav pab no tseem tsis tau sib thab ces nws nyob nws, nws yog qaib me lawm ces cov no ces nws qaib me ces teeb tis dua xwb tab sis mas mos tseem mos heev. Mas yog kuv hais yav tas los no, kuv tseem nyuaj kawg tias tsam cov no tsis txog 6 pound tab sis mas ob hnub no zoo nkaus li ntsuj ntsuj kuj nyaj tej zaum yuav muaj 6 pound thiab. Peb tus loj zog no ces tsis muaj kiag los yuav tsum li 6 pound 5, yog tias heev kawg los 6 pound 5, tsis li los 6 pound 2 6 pound 3 kav liam li tiag rau qhov tias nws yeej zoo li ntawd ne. Yus lub siab xav mas xav kom txhua tus tsum 7 pound rau saud tab sis mas it's ok, nws yeej yog neeb zoo thiab ces nws ho tawm los li ces los yeej muaj cov haum nws kawg thiab. Cia yus mus seb ob peb tug me nyuam kwv tij no seb cov no tus twg yog tus yog xej. Yog ces lam ua daim video short short no rau peb saib xwb. Cia lwm daim video kuv mam rov qab thaij kuv cov lau kab thaib kuv twb muab cais na seb ho zoo li cas lawm, mam update cov ntawd. Tab sis caij ntuj no no ces yuav tau, qhov tseeb ces tej cov coob ces yeej kawg tua noj, ces tseg cov zoo yuav tseg for next year lawm xwb. Yog ces ua li ntawd peb mam sib ntsib dua lwm daim video na. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav noj qab nyob zoo thiab. Lore Brothers, Game and Bantams.